Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Шу марша догӀийла канал тӀе. Тахана вай китайцаш хуьлийла уьш, японцаш хуьлийла уьш, корейцаш хуьлийла уьш, суна тӀехьаьжча цхьаъ бу уьш, короче. Цаьрга хьовсур ду, аса амир яц шуна, я амир уьш берш бац шуна, короче, кхузахь хӀун ю аьлчи, Best Viral Asian Makeup Transformation ю, короче, хӀун бохург ду аьлчи, цара макияж ю бохург ду церан. Суна ссылка яйтинера суна. Если шайн иштта цхьа видео ялахь, хаза шайн цхьа хазахеташ видео ялахь, суна реакция яйта видео ялахь, в комментариях яийта. Цуьнга хьовсуш ду вай, вежарий, йижарий, давайте 1000 лайк набрать хьовсу вай видео тӀехь. Шуна хӀума дац, цхьа оцу опять бӀаьчани, суна хазахетар ду вай для канала продвижение аш дика хӀума ду и. Сан Инстаграм тӀе подписаться дийца ма ло, Абу нижняя черточка Рахман. Абу нижняя черточка Рахманов воккха цхьа хир ю шуна. А вай хӀинца видео дӀайолайо. Хьагуш долу хьал-м хаза хьал дац, бакъдерг дийцича. Ну. Мани за, цо шен тӀе мел хьоьхуш. ХӀун яц? Доккха хӀума дой ду, я? Мара жим беш вий? Сайна, наз озиг тӀе мел хьоьхуш хӀума. Мара жим белех цуьнан. Оцу, и хӀун ю? Сайн нанас да, оцунна тӀе скотч летийна шена. Не, ну, вукханга Ӏаш более-менее ю. Иштта йолчу яра. Хьан цуьнга хилларг? Хьо макияж гӀо дийр дац суна или? Цунна макияж гӀо дой, суна ца хаьа. Бага чу буьйтур бара сен вакъ дӀайохуш йолу цига дӀаяхар. Ел ца елчхьана, хӀума дац суна, всю жизнь. Удиви меня, да? 200 боху хир ю цуьнан. Скотч гирий шуна? ХӀинца черти лица хаза яц цуьнан всё равно. Просто иштта тӀехьа хӀун разница ю всё равно. Иштта хьоьхуш, иштта хьан ваза, да? На полное лицо. Представить, знаешь. И макияж Ӏадайтина, да, шайн церг шайта гӀар уьш. А. Сайнана. Ас кхин сайн жизнь йоӀ хаза ю эр дац хьуна. Интересно, хьо хӀун гӀоьрий теша хӀинца? Are you listening? Damn. Сайна езда. А, без макияжа нормально. ХӀинца хӀун хир хьовсалаш? Хьовсалаш. Интересно. Вукхара хьаьжча-м мисс красота ю вара хӀокху видео. Мара цӀий белла-кх со уже цаьрга мерте. Сайна хьоьхуш санна, да, чувствовать. Нани, иза бала ма белла. Амма мара цӀе ца балийта, хӀума ца хаьа шуна. Вообще понятие яц, хӀун лелош шуна. ТӀе шкатулка хьехар байна. Шкатулка ба аса, штукатур. Не. Ело ши леган операци яйта гӀо хьайн. Иштта ши лег дац хьан? ДӀа а даьккхина, короче, хьайн. Ну, нормально, ши лег ца гӀайча хьан. Аса сайн уллехь йолу хӀумаш гайтий шуна? Хьовсалаш. Цо санна. Ой, линзаш дац для зрения, деллера. Сестрёнкин для зрения линзаш ду, сан зрение дика яц. Хала аьтта, цхьа линза, короче, иштта. С десятой попытки сайн цхьаъ чу йоьллинера ас. Вукху бӀаьрган линзаш каьрдиг, короче, линза чу йоьлла. Со хӀун дуьйцуш вара? Иза вампир ю. Вай, рай, «Сумерки» чу вон сниматься дан. Канализаци чуьра хьалаьллаш санна ярий, и макияж елли. ХӀинца хьовсийша. Хьуна тӀелетош долу скотч. ДӀаяла, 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 Дала тӀе ма доуьйтийла шу санна кхача. Дала тӀе ма доуьйтийла, я АллахӀ Дела. Хьан ма ела, ма ела, сон дика дуй. Жизни хьан ялор яц хьуна. Сигнана. Гиний шуна цхьа сурташ ду-кх приколаш, короче, йоӀе ара яла аьлча цо, через 5 минут буду аьлча, через 2 часа хьайо бохуш, иштта сурташ ду-кх приколаш. Ну, со ца тешара цунах бакъдерг дийцича, ас ца аьлла дера цхьаьнгге. Оказывается, ах сахьте хӀара меттиг красить йо, ах сахьте хӀара меттиг красить йо. Юха ах сахьте хӀара меттиг красить йо. Страшный нах ду хьуна, я АллахӀ, де. СубхьаналлахӀ. Ша хазахетта хир ю цунна. Суна ца хаьа со хӀокхуьнга хӀунда хьоьжуш ву, но. Ас кхин йоӀе хаза ю эр-м дац. Цуьнан корта бац хьа а лаьцна хи чохь лийча ца баллалц. Уьш ши бӀаьрг ма резко боккха хуьлу церан, уьш бу. БӀаьрг ма тӀе а белахь, суна хьан юьхь гина, соьга бӀаьрг ма тӀе а белахь, ирчу муьйна. ДӀаяла, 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 гучара яла. Не, хӀара дуй ахь сан догӀийна. хьажа, хьажа, хьажа. Иштта макияж рисовать дан хаа деза ма суна, иначе до того чётко рисовать ма дийр вай. Интересно, иза макияжо хьуна гӀо дахь дуй? Ас цхьанний йоӀиг хаза ю эр дац, кхийва тӀаккха. Юьхь тӀехь цхьа хӀума ца юьту-кх цара шайн макияж ца ян дац, дуккха хӀума дац. Массо а меттехь скотч тӀе а летош. Яла, Ӏама ежа. Астагфирулла, хӀокху чохь макияж мел веш верг ма ирчу ма вана. ХӀара подборка йинарг Ӏаш хир ву. ХӀара подборка йинарг вац, подборка еш йина ма ваьлла, YouTube чу а ваьссина, да. Кхин а беш хир яц хьуна цо. Не, всё равно хаза яц дӀаяьлла. Суна тахана наб кхета. Зуз деха сан дегӀ. ДӀаяьлла, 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 дӀаяьлла. ХӀара подборка йинчо наб йохур яц хьуна. Субханаллах. Оцу шайн юьхь тӀехь мел деш долу хӀума дац. ЙоӀариш, муха эр ду шуна, ша берш ца боху шуна, йоӀариш, ну, иштта, йоӀариш, зудариш, балхахь делла долу зарплата дац, хьан духку угадать дайша с трёх раз. Чу яхь яа ма оьций? Оьцу, мега. Макияж, макияж. Зудариш, йоӀариш мел луш долу ахча, мел дохуш долу ахча, макияжан дӀадоьду моьтту суна, валла. Зарплата тоьар ма дац, и движениш, и цхьана хӀумах доьхур ду цигахь 40 евро. Мара тӀера хьабаьхкина цо шена. ХӀинца представь, хьо свидание йоьду, например, хьо свидание йоьду, хьуна со хеш вац, но всё равно, хьуна хьо свидание йоьду, ца хууш вужу официанто хьуна тӀе хиъна ду. Цигахь хир ма ю цхьа расплавление, короче, зомбишка гиний шуна, иштта ягичу, вала, я вала церан. Вежарий, ма дешаш. Эцу Instagram чохь вайн гуш долу хьал дуй, муха эр ду шуна, хаза буй баций бохуш. Instagram чохь шайн сурт даккхале, по-любому цара шина сахьтехь макияж йо шуна. Хьо дӀа ма ца йолу теша. Родственник Ванги ву со. ХӀун эр ду, ас тахана наб йийр яц по-любому. Ас сайн мел наб яхахь, наб ца кхетийта 10 кружка кофе мер ю-кх ас. Или просто кофе бага а ваьттина, тӀе хи молур ду ас, ца хаьа суна. ХӀара хьагина долу хьал дуй, до того страшный хьал ду. Вай, клянусь, дуй, до того страшный хьал. Цхьа ужастик хьежа а ца вуьйш, просто йоӀариш бац, а цаьрга до макияжа хьаьжчхьана. Ша берш ца боху шуна, ша берш ца боху шуна. Им дитиш, BTS лаьцна лаьара суна, короче, йоӀариш баха BTS, и чуьра кӀентий хаза буй, баций бохуш. Макияж дӀа а яккхий, хьажа цаьрга, дац? Церан BTS шай, BTS тера, короче, макияж дӀа а яккха, тӀаккха гур ю шуна мел иштта ирча хӀумаш хир ю уьш, вай, клянусь, да, ца, ца, ца. Ва, хьайн царна хаа хир ду макияж хӀун ю. Короче, всё. Эти BTS фанаткаш бац, короче, BTS поддерживать еш берш. В комментариях цара со совуш чӀогӀа развалкхар ву. Ладно, короче, валла. Шайн видео хасиятехь лайк дила, подписаться де, комментарий язъе. СубхьаналлахӀ, ма ирча хьал дора дам. Шуьгахь цхьацца идея елахь дац, ссылка кхосса описаниес, тун реакция хӀума йийр ю шуна, но иштта диш ма кхосса. Короче, ассаламу алайкум, марша Ӏойла шу.